Minyuk cinbwanan qani ga sami maki kwara qu sagaw qlubu san ta ga. Ana ga baqun ta, yanu qlubu ni pqbaqun ni tlokah balay mqbaq qani ga qutux balay qu hmali. Qutux hmali qani ya baq sngaan ga sami mabaq balay lga. Ana ga ka'un squy lhani msa kenkyu qlubu qani. Ini ga yanu qu bnkis Tayan ni baq qlubu qani ga, u baq qlubu qani ga yat balay kinqeri yihung uzi. Ryax soni qani ga yon qlubu qani. Nanu ktay ta cikay. Qnbaq ta kryax ga, Thoyay yaba qu snga'an cinlubu nqu Lubu Tayan qani lga sami mayat kinqeri. Ana ga kahun squ slama qu tqmrkyas, Yumin Hazi lahuy nqu cqeri 樂團. Kohun ga yan hya mrkyas Thoyay lubu, spayat magan hmali lubu ru lubu qwas nqu itay Tayan. 一開始都是糊在一起的，所有的聲音都發在一起的。對。然後我要怎麼如何把它一根一根的聲音把它拉那個分離出來，這樣清楚地吹奏出來呢？這段時間呢，我花了至少1年的時間。我的學習的過程就是聽著我舅舅的CD，然後一邊在摸索抓取音階。然後呢，這個口簧琴，四簧口簧琴呢，因為呢，我們去找的那老師呢，他頂多呢，大概只有單簧，只有單簧到二簧的。那可是我舅舅給我的是四簧，那我該要去哪裡添購呢？經過了我們的多年的一兩年的表演以後呢，原來是有一個牧師叫江明清的牧師，他一直都有在關注著我們樂團的發展。 Wa san qu bun kapu hoye lmagu squy lubu nqtay Tayan nanu i buksi 江明清 qani. Hiya qani quy piyang rmuru squy lahuy cqeri 樂團 Yumin Hazi uyi. Buksi 江明清 qani ga kenkyu sqlubu ita Tayan qani ga sobeh 10 kawas la. Yan qu lhnyun dbaq lubu qani, ana ga nanu balay qu imi nqu kmkesan nqu lubu qani ga misu qani ga ni balay kpiyux squliq. Ktalun ta sku kwara cinbwanan hani ga, yat naq nku ita Tayan, skura nku Taiwan. Ro kahun sku taytanux nku Taiwan. Ana su Cukok, ana su Amerika, ana su na ilu ga sisay mha kwara nku ssquliq ga. Maki kwara sku ha lubu. Ana ga ini say mha lubu nku Tayan. Ha, lubu sku sisay mha glu nha. Lubu na sku ha sinkura ssquliq qasa. Kintalan hani ga, nanaq nku ita sku Taiwan hani. Ha, ima, ita Tayan, do secek tkraya, secek Truku, secek Tosa. Nanaq ita mhinas ku sazing ku hmali. Bbinah nku ha maki sku lubu nku Tayan hani ga kintalan nanaq nku qutux. Do kintalan hani ga, kbhum syo nku qalang nku ita Tayan. Sinkura sami sku llyung klesan hani ga, wa, maki kwara, ading sku Totaw, Be'ux, sazing hmali, Ciwan hmali, payat hmali, ro lubu Pzima, Uhuang. Do maki kwara, ana ga bbinah nku qalang hani kruma ga ungat nku Ciwan hmali. Ana ga kpiyux payat Totaw ro Be'ux sazing. Baham sa, ana su maki payat hmali hani ga tyayan ya ha ptlubu nku Ciwan hkuy. Nani sa, ana maki, ana ungat ga ana keri uzi. Ro sinpngan ga ita Tayan ga kya hazi nku diyax sinzik nku sinpngan nku Nipun hani ga rema maki. Ading Totaw ski sku lubu sku Pzima. Ptasan ubuy nqu i ptasan 民族 qani miyah nqu Tayan, Seziq ru Truku. Lubun nha ga nanu ni ptnaq tbinah nqu 民族. Nanu yaku pyux hmali nqu lubu qani pi. Pyux hmali lubu qani ga minmhan nanu mhtuw. Kahuy sku aring laqi mrkyas ru kwara was tnaq yo nqu qnxun ru kahuy qinbaqan nqu btunux si teyux sku bnkis. Mhtuw kya qu lubu qani ma. Inlung ta yaw nqu kwas nqu Tayan hani ga kinah nqu kzihung pkwasun ga kwas na lmuhu. Ini ga skura yaw nqu sgamin. Msgamin. Sinpngan ta sku hkuy niya hani ga kya hazi nqu ciwan nqu hkuy. Misola, ini ga kruma ga twangan ha sku 下揚, 收米, miso. Sinpngan ga kpiyux balay hiya ga nanak ciwan nqu hkuy niya. Do kpiyux hani ga kya payat. Muci kya nqu sisay hkuy nqu Tayan. Msyapas mgnaw ta, ini ga mcisan ta, kintalan ga kpiyux ga towtaw ini ga be'ux. Thakan ta. Ana ga kruma nqu mbkis swa hoyay sku sazing ciwan payat maxan hani ga spglu sku pinrkyas nha. Do wa mhan nanu sku ptwang sku kinbakan. Nani sa niwan niwa smyuk. Smyuk nqu gaga ana na inu, ana su gaga pisunan, gaga ksliqan, gaga ana, ini ga sku niya strahu, ini ga niya pbeq lungan, mlldamu. Maki nanak nqu simusun niya. Ana ga htgan su sisay mha, ana su spat hmali hani ga, do maki sku hkuy niya, ana ga nanu balay sku singusun niya, si ga isu pplubu nqu misu ga htgun su, ssyan su. 這個叫做近代嘛，傳統性的 lubun nqu Tayan, balay balay sku bqesan ha lubun nqu Tayan nqu sradan hani ga ski magan, spglu sku knhan ta. Ana ga knhan ta misu hani ga nanak nqu ski magan ga ini thaki sku tlubu nqu sisay ksliqan ta misu. 所以才會有部落音樂啊，什麼等等這個的發展的。但是這個也是泰雅族的音樂，這是發展性的音樂，這個很清楚。Lubu bqesan, kwas na bqesan, ini ga kwas na kinbahan nqu misu. 然後還會持續, do ptwang mllamu sku sisay mha hkuy na kahan bbinah kkalang, ini ga sku 還會有更多的元素進來。 Kahun pnongan pnkesan nqu i Tayan sraran ga, ana balay pyux hmali nqu lubu ga, tehuk sku magan hmali. Bang swa kwas lmuhun ta Tayan qani ga, ciwan payat balay qu kryanan snya'an nqu hkuy ta. Magan hmali qani lga sisay thyayan lubu balay qu kwas tqu bnkis sraran. Boksi 江明清 misu qani ga, ini kbalay teyux sku spat hmali nqu lubu. Nanu kpyang singusan ga, aki balay hngla rmuru sku siqah na ziray qu kryanan nqu snya'an lubu ta uzi ma.